Uganda egende tangani moko ngaka la chikura Oyongo ka make sure a town ye yanyolira macha isaine abantu abwate chi hoteli abantu babwate biashara bya recha manyora mache nechicho chitokega eyakabere nimanye tana kimokole biashara bile bitangu abantu mokole ira kibasa koletera freezer Oyongo ko ira chikura yongo beka kibasa account chi revolving fund moko ira kibasa modali wakane faida revolving fund moko ira modali wakana faida imanye tena kimomenye tena ngorabo kongu abamuraba boda eko wale pikipiki at 130 kale wakana 280 kwanya pikipiki nande yagotire nande yakobetereri ogende kobetereri niende okobwate syo Oyongo kobega abana ngobeka kibesa nani kibesa cyari bo funds kibesa kingobeka ororo moko ayu modali wakana faida Ekende abamuraba boda no moregaira Oyongo kobega abana estigamo kana 300 ngobega abana emobaka na siringi 90 peke yake 90 shillings 90 shillings Oyongo kobega abana abisiega yeka abana kurusogorari nyere rugorogari town inua bantu wa boda parade josiek nganita kama order abantu message ibutiko batabiga oyo tangana roika nero mutani koire mo passenger oyo kamera bugati yani toba in order number 1 number 2 number 3 number 4 kero monto yo manya ora besa kuiranka mbwate sitodenye account yeto abana mubwata abana school account ne bwatibasa chisaine kana rengo mochumbe gona ngoru 10,000 ngobega bana yongiko wa 20,000 kero mwana nani mamondigeri ya mlandega ngombato chise saine ya kolegas ninduse coffee timbana lati bas emiaka yana ne miaka ya kolengere emiaka yana nimbwato chisi ya kolegas egenda tuko basa